Nah hinaholongan damang dainang di parminggot tadi bagasatikion jalo ottama barita nauli sian hata ni debata arani taparade marohata jumuru mahita martangian dameni debata na sumurung sian salhut naroha ima na mangaramoti mangarajai ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai sumobahodo haminuaing madok mauliate ali Jehovah debata ama anak dohotor di porbadia nungahu pakilalahu kami habadia doha sok kalomi manggonggomi parsoran nami nabadia doho nami jur di tonga-tonga nami nang hatami pe nabadia do naing si begion nami atong perbadiai maroha dohot pikiran nami asa tau hapeahan ni hatam tubuh marurat jalamar parbuai di bagasang ngolu nami di nama nangi-nangi ihami di bagasa tikion pakulingi mahami jalaton demi mana marhuaso mangaleo pangatusir di hami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Hatani debata di parminggota di bagasatikion jala otamai sian barita naudi di pesalmen biddu 107 pesalmen biddu 107 mamuhai mesan ayat 20 tolohas rodi ayat 32 pesalmen biddu 107 ayat 20 sahatu ayat 32 tatangihon ma tapai hutihut ma songonon tar surat disi akkana tuat marparau tu laut akka namar boniaga tu akka laut bolon di dana sidama akka jadi-jadian ni Jehovah dohot halongangan akka nabinahenna di bagasan lung dungi makuling maibana jadi hehe ma haba-haba gabelam tiboma akka galubang nai tokin manaik na sida tu langit tokin tuat na sida tu akka lung malala ma rohana sida di bahen hinamago moror do akan sida jala lalo songon permabuk jala tarboddu do sude habisuhon nasida dungi jauh-jauh mana sida tu Jehovah dihagugutan nasidai jadi diparuar ibana nasida sian hasosahan nasidai dipasohok ma haba-habai gabe mardemak so madohot akka galubang nasidai jadi marlasiroha ma nasida ala naungso akai dungi ditogihon ibana ma nasida tumuara lomo ni roha nasida iko pujian nasida ma Jehovah ala niasi ni rohana dohot halongangan akka nabinahen nai tujol ma manisia jala pati bulon nasida ibana di bagasan luhutan ni bangsoi jala pujian nasida ibana di luhutan niaka situa ido sahatna salam nah hinaholongan damang dainang hurian itu hata selamat hari Minggu ma dihita salhutna horas ma dihita salhutna takas di parminggot tadi bagasatikion nunga tabigi barita nauli sian pesalmen biddu 107 di ayat 27 tolo hasrodi ayat 32 di minggu tasadarion tanggal 27 Juni 2024 minggu paupaton dung Trinitatis jala parminggot tamarujahan di padohan berseru kepada Tuhan dalam kesesakan berseru kepada Tuhan dalam kesesakan jauh-jauh tu Jehovah dinasa hagugutan jauh-jauh tu Jehovah dinasa hagugutan ido pangatto iyon ido pamakulingion jala ido hara-hara tu hita dina manangi-nangi hita sian hata ni debata dina tar surat pesalmen 107 ayat 27 sahatu ayat 32 asa hita pe diarahod do asa dihagugutam miaman dihagugutam minang dihamaolo di paru kilo miaman di biar ni rohami jauh-jauh maho tu Jehovah mah jauhon tu Jehovah ma alu-aluhon tu Jehovah ma pasahat tu Jehovah ma patop topason saluhutna aha nama beko biahaton dina tarsosak jala dina targugutihon taga modon waing parsahiton taga modon waing borakni pikiran taga modon waing parkarijuan ulaun taga modon waing parianak konon lan nasing na pasti jod-jod do hita targugut mungkin sedang tak alamin waing alani ini togu-togu hita jauh tu Jehovah mungkin ikon adupat tadui naneng krodope
Johon tu Jehovah. Akadamang dohot day nang jauh-jauh tu Jehovah dinasa hagugutan. Ido nata bereng di Psalmen 107 nate. Mulai sa ayat sada sahatu jamitatta di ayat 32 Psalmen biddu 107 adong sapeopat aka hasosakan hagugutan namasa di tonga-tonga ni ngulu na pinatorang ni parpesalmenon. Alay di na jauh-jauh tu Jehovah di palua Jehovah di tangihod Jehovah jala tung takas di togu-togu pabahenan ni Jehovah na mangalusi doho na mangalehon aka hamonangani gabi madok mauliate aka nama jalo haluni tu Jehovah. Asa ido na tabereng akadamang doho denang siap Psalmen 107 takas doi di bagian di ayat sada sahatu ayat onom di papatar do adong hagugutan ima halak na rosyad di sana walu tung takas mulai sa kasudutas sa utara saat sian habis saran takas doho siya lautinin na adong akan nalilu di halongonan adong nalilu di halongonan. Ada orang yang mengembara di padang belantara dan mereka tidak tahu jalan ke kota tempat kediaman orang yang tidak mereka temukan. Ini kita baca di ayat yang keempat. Asa kadamang doho dainan tergogot lilu ate mengembara di halongonan ninna. Male huhut mauas nasida pola tara hatos rohana sida di bagasan. Omma hagugutan na parjolo di patorang para pesalmeni ay hulas sada bagian donongan na gabi jamitata di ayat 27 sahatu ayat 22 ite. Alay nang tabereng jolo hagugutan na parjolo masa dihalak natongon tarsosak di haliluon tarsosak di halongonan at turaparon mauas male jalanang di boto nasida dalan laho tu kota. Akadamang doho dena di situasi nasongoni parpesal memadok jauh-jauh nasida tu Jehovah di hagugutan nai gabe di palua ibana nasida sian hagugutan nai. Asa kadamang doho dena marhite-hite iko pujian nasida Jehovah. Di hagugutan na masa alani nalilu jala dang dapota dalan na manugu nasida tu hutana at turaparo jala mawas di halongonan nasida nina. Songon na tudo sonate tu parnguluan di bangsa Israel di halongonan ni naniay nasida alay di togu-togu Jehovah do nasida di parodo mata mual di halongonan ni di parhorsihani siap batui peboy di paro mata mual tu nasida disuruh do manna disuruh do pidong ya asa paubadai nasida dapotan si panganon dapotan sinumon akadamang dohot day nang ido didok hagugot dan naparjoloy taga mo dunway kita marniay si songoni di bagasang uluton ay gudang nuwang jol mate sa songon na mardala di halongonan ni mana sa songon na targugot iba na di bagasang tikyon si panganon do sinumoni di holsohot di sarihor rohana ingok ma siap batu mamahipe tarparo Jehovah do si inumon jala sian nasoni ulay roman naninna dilehotong lau paubadai marhite-hite jagal manang ro di paro pidong laho boy mangalehon nataburi nasida tagamon do nuwaing manad dahita doho madok molehate di panarihonon ni Jehovah si songoni mulo malua hita parpesal memadok iko pujion nasida ma Jehovah akan naung mapersaulihon pangurupion ni Jehovah naung di palua Jehovah sian haso sakani na paduahon akadamang doho denang takas berengota masa do hagugutat tong
tuaka nahuddul dihahulumun di ayat 10 ate. Takas didok di ayat 10 masa hagugutan ada orang yang duduk di dalam gelap dan kelam, terkurung dalam sengsara dan besi. Karena mereka memberontak dan mereka ditundukkan di dalam kesesakan, kesusahan. Alania kadamang dohok denan, hudul dina holom mari potipot, idona tabereng, takas didok, hasosakan manang hagugutan di ayat 10. Di bagasa perdangolan, naniratte dohok bosinin. Alanan yalona sida hatani debata. Sahi dielesi sakap nina suntib bulininna di ayat 10 sada. Gabe dipajipu Jahoba rohana sida. Marhite-hite akka hangaluton. Akka namartukapan na sida jaladang adong si pangurupi. Di situasi nasongoni, di hagugutan nasongoni jauh-jauh tu Jahoba. Dia lusi Jahoba nasida. Asa doho nasida madok oleh ate. Akadamang doho dayna. Taga mudun waing masa songon na didok parpesal meno di bagasan nguluta. Bodo dipakilala hoko di hagugutan mi. Na sehera na sodong biarin na tiur di bagasan ngulum. Sehera na sodong besod dang sihirimon. Nama begen bohita marhusor doho marhosing. Saya si tahun doho paru kiloni. Taratenin ay jujuk nguluto songon yati akadamang doho dayna. Saya songon na subuh bi talak kahon lakatai. Ati dua lani hapogo sonate. Taratenin na doho bosi. Gabi makutam pamangatay dang mampu maswarahon hasit tongan. Mungkin alanya ka hahurangatta manang alani namasa di bagasan nguluta. Aduh mabek kita nang tarate. Aduh mabek kita sesongon lahudul di bagasak kahulomon. Maol kita humusor doho humosing. Mungkin parsahito nate. Mungkin boban naborak di pikiran tay. Alay ingok mah. Molo jauh-jauh tu Jahoba. Adidok date jowon nama au dungi alusakku manasida joma Tuhani di hagugutan mi joma Tuhani di parsorium mi ahado naborat dia dupiho di bagasa tikon sampai sesongon na subuh homo margolle mangalakahol kami songon na somampu ho makatahos sihata honomi dang buih ho mangulak kaulau mi soholan na hudul nama di bagasan parsorium mi jauh-jauh mahoto Jahoba jala ingok ma songon parpesal meni madok ikon edde honon niak kasih songonido hamulateo di Jahoba molonung ngataruli di hamonangan di haluau nabi nahen ni Jahoba na patuluhon sa pesalme 107 ya kadamang doho denang takasdo didok masama marsipal dihilala akka naoto ala di dalam pangalosyon na doho dibayan akka hajahaton na luhut nasida dang mampu makilalahon si panganoni nung ngabe dihaginehon rohana sida nung ngapola dolos nasida sahat akka harbangan ni hamatean omma kadamang doho denang masa parsorio do hagugutan dang diboto be maday na tabu nunga dihaginehon na sida diberek si panganon na tabu be gabe gine rohana artinya tidak ada lagi selera hidup tidak ada lagi selera makan artinya didok di sonate nunga pola dulus rohana sida jala nunga pola songon nasahat tua kaharbangan di hamatean nunga krisis nguluat ya kadamang doho dena ya do tapak kilalahon na songon ya kadamang doho dena dah dong be pakirimon dah dong be kemungkinan malua ido didok di ayat 10 pitu ya teh nung ngamar sipal di pakilalahon nasida pakilalahani jala marniai nasida orang-orang yang sakit seolah kelakuan mereka yang berdosa ya mereka disiksa oleh kesalahan-kesalahan mereka muak terhadap segala makanan umma kedan nate alani pangalausion na rin nian uban na songonya alita ya do hita songonya kadamang doho dayna hata na jujut ta begete ngapae benina dialang dah dak tabu benina dak arong be tabu gulai hipin atong kipe gabe pait ini
kadang bersemangat hidup. Hiado dia heusong nia kedamang doho daina. Om mahagugutan na masa. Asa di pajosor par pesal menidoi, asa hobar songot te matai ate. Jauh maho tu jahuba dinasa hagugutan mi. Ayo makaragam ni hagugutan na masa ta adopi. Jala sudi akan na masa na nyadopan nai par pesal memado selalu ditogu-togui jauh tu jahuba. Naung sampai naung talpepe tu hamatiani. Songon nanidok na di ayat 10 pitu ya te. Alai jauh tu Jahuba para siroha. Jahuba do na puna nguru. Jahuba do na mangalehon umur. Sa guru di mana do hosani colmai. Nang naung didok kita naung talpe tu hamatea. Dokter sudah angkat tangan ya Bapak Ibu. Sudah berkata, sudah dong beda buh bek kaminin. Tapi Tuhan mau turun tangan untuk boleh memberikan mujizatnya sehingga engkau sembuh. Longang hita, dokter ipe boy longang. Alanya debata nama guru hita. Buam memula kongen sar rumah sakit teh. Alai dia dupan di debata. Di jauh-jauh mih. Di naroho pasahat toni mano pasoni tu dupan di debata. Hodo Tuhan nama ngatur hosakku. Hodo na punang mulukku. Molo penuang nunga talpe au di harbangan ni hamateani. Mole kuna do bakku dei pargugu yau. Budu do hono tete. Alai bo otoma terpadu Jahuba do hosiani. Aido na tabereng di bagasan Kristus Yesus. Dinaroi bana tu portibio nate. Namate pe bui di Pangulu. Lazarus ya sudah dikubur juga bisa hidup dan bangkit. Anak Jairus bisa jo. Boy dotong dipahehe malah didok ibana na mudum doi. Masa tu matangis semua. Maka Bapak Saku di dalam Tuhan ada pengharapan. Semangatlah. Mula penang paik dalam lakuin dani juhum matu Tuhani. Ate ya kadamang doho dena. Jalan apa paton ima jami tatta di bagasat tikyo. Hagugutan apa paton ima nata bereng. Di jami tatta jala ido na pinatorang ni parpesalmen. Tongon pesalmen 100 pituon di ayat 27 1 ayat 22 patorakon hagugutan na pau paton jala jauh-jauh na pau paton jala pabahenan ni debata na pau paton ni uhud pakkamulata henon na pau paton ate dia mai didok adong halak na marboniaga tutonga ni laut ido didok di ayat 27 akana tuak marparau tu laut aka na marboniaga tu aka laut bulun ya ada pebisnis yang handal ya yang sungguh melihat perbuatan Tuhan dan karya Tuhan di tengah lautan itu di bereng hagugoon di bereng nasida pabahenan ni debata jala di dana sida akka halungangan nabi nahen di Jahuba. Sahat di lauti, sahat di lungi jadi-jadian ni Jahuba dohot akka halungangan ni tung takasi di paidaida nasida akka parbuniaga na sahat di lauti. Na pasti ake ate kadamang dohot dena. Nga biasa nasida di lauti mangulahu bisnis jale ko ditaripari ala di dok holam makuling Jahuba gabe hehe mahabahaba gabe lam tibo maakka galubang nai ha sokalon ni Jahuba ro mangalehon dampak mabait tibo galubang ni lauti jala mabain hehe akka haba-haba tokim manaik ninna ya tokin bisat aiki toki tuat tulung gawe malala rohana sida di bahen hinamago. Jadi orang-orang pedagang-pedagang dan pebisnis di laut ya rupanya ketakutan yang sangat luar biasa. Yang walaupun sebenarnya mereka bukanlah pemula dan bukanlah yang baru datang ke sana. Sudah biasa mereka menaklukkan laut karena mereka sudah jadi pebisnis di laut itu katanya.
Alai moror doa kana sida jala lalo song permabuk jala terbodut do nasida di habisuhon ne terbodut do sude habisuhon nasida. Orang yang sudah biasa, orang yang berhikmat ya, aka pedagang-pedagang bisnis loh. Artinya mereka sudah lihai dengan gelombang laut. Alai didok gabi moror doa kana sida jala lalo terhuyung-huyung songo pemabuk ate. Di bagasan hatahuton donasi dati penang biasa di bereng. Alai halani hasok kalon di Jahoba nama bain. Mana tuat hate bisat masuk ai kitulung didok sampai pola songon na satu langit nina. Patuduhon doho papatar hutu hita songo dia mahina mago. Hinorhon ni pangotak di haroroni Tuhani mabain bisat lautiate. Tarhalomo nasida gabe dibondut habisuhon nasidenin. Ini loh Bapak Ibu saudara-saudaraku yang terkasih. Di hagukutan nasongoni jauh-jauh nasida tu Jahoba. Jadi di paruar Jahoba ma nasida. Allah berbuat, Allah bertindak, Allah berkarya. Jahoba nasok kali namarhuaso di atasnya logo marhuaso tua logo marhuaso di surga marhuaso di langit marhuaso di Banua Tonga marhuaso di Banua Toru ai jadi-jadian na do saluhna ai molotajaha ati akadamang doho deunang songo padokna di pesalmen 100 opatia teh tuntakas do di Papua di si ai tersuruni Jahoba do saluhna pesalmen 100 opat teh didok di sini misalnya di ayat 4 ibana mabahin alugo akka suru-suruanna api na marjibur-jibur bahin parhaladona nunga di pauja ibana tanon akka ujahanay asa unang lalo-lalo saling dilingna maporus dua kai di bahin pangasupim kumalapu dona sida maporus maradopon suara ni ronggurmu asa molo Jahoba makuling boy maporus do saluhukna akka galubang dohot alugoi ai Jahoba do napunai ido banna dido dia topati ibana mabahin akalugo suru-suruan na api na marjibur-jibur bahin parhaladona suru-suruan na dui lomo na do mamake ia parohon pangurupio ni boy do ia parohon si paingot itu hita asa takas tersadar hita boy do tersuruh ni debatado mau berpasu-pasu dia ali tersuruh ni debatado tong paingot toko aka bencana ipe boy do terpakai sate alani akadamang do denang jojo nasida tu Jahoba jala ditangi hot Jahoba nasida asa dipasohot ibana asa gabedemak soma dohot aka gelubangi alani didok dia tulbusade ikko pujian nasida ma Jahoba alani hasini rohana jala pati bulon nasida ibana di bagasan luhutan nya kabangsoi jala pujian nasida ibana di luhutan nya kasitua omma pakilalahonon ni halak na pinaruan di debata boha kadamang doho dena ya dotong dialami ho songo bagian hagugutan na papatono di bagasan gulu mabiar biahaton tabereng di epistelta ate takas dua didok di Markusi di epistelta Markus 4 ayat 25 1 ayat 40 masado haba-haba rongom tu solu nia kasih sianai dina niaja ni Yesus dia rahut Yesus nasida marparao sian danau Galilea manang sian Genesaret naing tu bariba menyeberang naing taripar alai topu ro alugulubus topu ro haba-haba gabe rongom tu solu nasidai didok sisianai guru dang disari roham lau mahago mahitanin hehe Yesus dungi disonggak ma alugui dipasip ma galubangi gabedemak laus didok di dia do hapor siomunanin akadamang do denang Yesus do natuk pada makor sudi hasosakan doa gugutami berserulah kepada Tuhan dalam kesesakanmu jauh ma tu Jahoba jauh ma tu Tuhan Yesus Kristus si songon nabinanya kasih sianai dinaro alu gua palau tu si dinaro haba-habai dinaro rongom si
paruh kilo ni di lauti manang di danau Genesaret, di danau Galilea akada magdoho dena di pasahat tu Jesus. Tuk do Jesus manonggak jala marwaso ni bana pasipon hagugutani asa mabedemak akada magdoho dena. Alu-alu matu Jesus, buam matu Jesus pastoran mi. Dok, Tuhan, iko puzio kudoho, iko doho do piau memujiho. Berengok kudo pia kalonga ngasih behenom mi. Dihagugutak kipe Tuhan palua au ni moma akadamang doho dena. Ragam nuaing nama benau targugut sowon na ni hatahon ni parpesal meni. Sipata songon na topu rongom parsoryo ni. Sa songon na topu ro alugui. Tutonga-tonga ni rumah tangga ki. Tutonga-tonga ni keluarga ki. Olo doalan ni parsahiton. Olo doalan ni pangalaho. Ni amata pangalaho ni nata. Manang pangalaho ni anakon. Gabi ima bahen. Lalo-lalo rumah tangga teh. Hutur-hutur. Keluarga teh. Dang hot. Ya. Boido anak kote mabuat galubangi. Boido amatay parohon alugui. Magabi mabahen. Humutal rumah tangga teh. Akadamang doho denang Jesus do hasahatan ni jojum asa taruli hodisi. Dok maneng pujiok udo peho Tuhan di halongangan nebeme urupi maau. Asa terbolu sahu galubang ni rumah tangga kon. Pulihkan rumah tanggaku asa terbolu sahu hamaolon. Nah huado pion dok masongon akadamang doho denang. Pamenakon ni Jehovah mai. Tuk do Jesus dalam marwaso di mana do wasa. Lahu pasipon manonggak hamaolon narotuhe asa teradu pakoi gabi margogo maho sahato tu bariba hapor syomi majuhon tu Tuhani ido narikota te ido Jesus di dia do hapor syomuna adong do Jesus rap dohoto takasma pangasahom may bana di bagasan gulo habisuhom mi didok nakintalu do habisuhon nay dibondo do habisuhon nay aka na parbuniagay na dilauti naung biasa na sida disi di bodu do tohot habisuhon nyaka murid ni manang sisian ni Jesus ay biasa do na sida niyan sian do na sida diso mangadupi aka galumbang alogo di laut di tahu ya teh ayaka pajalaikan do alai iman yang berengot teh nan yang gak mi hagugo ommu habuyommu ha naung biasa dia dopiho engkau merasa bahwa engkau sanggup dan mampu engkau ya pintar jalan nungga ula-ulami olodo justru isi hotar jepol alani di kahliam mipe di habuyom mipe sotung di tadi koko Jesus totong mapangasahon di bana unang mapangasahon diri jala dokma iko pujiok kudupe tuhaki lasdo rohani tuhatai di sakap hatuaon na pinasahami ai ido di igil syako lahu manadda ibana nasun hinagogo natuk pasayahon akka hagugutam Tuhan domado Roma hamu tuau hamu akan naloja jalan nasoran asahu pasona kamu Roma hita pakilalahum mai amin.